time to party. So please don't blame yourself and dance, cause we don't even need a party. Tonight we move just the way we feel. Oh darling, don't be shy. Everybody here has been tired. Mami, mami. Mami. ¿Qué, mi amor? Recuerda que hoy salgo temprano del colegio. Sí, mi vida, no te preocupes. Yo llego temprano del trabajo y vamos a ver la película que te gusta, ¿sí? Te amo. Te amo mucho más. Yo sí puedo. Bueno, pues yo sé que tus alegrías y tus metas no son mías, pero disfruto sinceramente el verte feliz. Y sabes que no te juzgo por ninguna decisión que tomes en la vida. Yo solamente me limito a verte, apoyarte, comprenderte. Gracias por brindarme este espacio para poder crecer y no sé qué debería hacer. Solo sé que debo amarte. Tú sabes que yo también te amo mucho. Mucho, mucho. Es más, entra rápido porque se te va a hacer tarde. Te amo. ¡Ay, qué tierno! ¡Hola, la buena! ¿Hola? Hermano, entremos que vamos a hacer tarde. Bien. Eres una estúpida. Flaca asquerosa. Si te vuelves a cruzar en mi camino, te voy a dejar nudo. Pelo sobre tu cabeza. Perdón, no fue mi intención cruzarme en tu camino. Te prometo que no vuelve a pasar. Estúpida. Hace rato no nos pasaba esto. No sé si es por la presión de que estamos próximos a tener nuestra primera gira departamental. Estamos mal. Bueno, bueno, vámonos pues. Andrés, cántala. 1, 2, 3, va. ¿Qué te pasa? ¿Ah? Creo que últimamente escuchamos más al mundo que a nuestros propios hijos. No les prestamos la atención necesaria. Y si lo hacemos es desde una posición impermeable. ¿Estás loca? ¿Te estás escuchando? Debemos ponerle atención a todo lo que dicen. Mira, no es por alarmarte, pero ellos en algún momento consiguen sus parejas y se van de nuestras vidas. No, no estoy loca. Y no debes pensar esas cosas de nuestros hijos. Si por mí fuera, que se quedaran a nuestro lado toda la vida. Ellos crecieron. Los hemos educado en una educación basada en los valores, la ética, la moral, las buenas costumbres, elementos suficientes para que hagan sus vidas. Pronto te darás cuenta que solo los tenemos a los dos, mi amor. Por eso te amo. Yo también. Pero quiero que le prestemos más atención a nuestros hijos. Te prometo que así será. No, eso espero. Bueno, ¿y qué? ¿Ahora sí podemos seguir escuchando mi música? Sí, ahora sí. Vamos. Ve. Más de media hora. Y nada que llegue a la Carmen, ¿ah? ¿Eh? Me tiene esperando papá ya aquí con los tombos, a bien que sí. ¡Vos que Carmen, movete! Tranquilo, patroncito. No hay que sacar esta china, va a salir del colegio, yo no puedo hacer nada. Vea, por cierto, patrón, le presento a Lisette. Esa es la que nos va a hacer de carrito con la vuelta del colegio. ¿Vos, Lisette? Claro que sí, patroncito. Por
confíe en mi patrón. Esta vieja la voz como que comera lo bien que sí. Tranquilo, mi Harold, confía en mí. Yo se le he visto trabajando. Y con esa carita, a los tombos los dejas sanos. ¿Sí? Sí. Claro que sí, patroncito. Relájese que yo me encargo de llenarle ese colegio con su mercancía. Yo lo que necesito es billete para ayudar a mi cucha, ¿usted me entiende? ¿Sabes qué? Mira, ahí está la vuelta. Hácele pues. Todo bien, patroncito. Vámonos de acá. Ahora vamos por el parche. ¡Quieto, mona! ¡Muéstrame la bolsa! ¿Qué es esa bolsa? ¿De quién es esta mercancía? Yo no sé nada. ¡Culicagadas! ¿Usted qué me cree? ¿Quién es esa mercancía? ¿Cuál culicagadas? Yo le dije que no sé nada, eso me lo encontré en la basura. Mire, le voy a dar un consejo. Usted me dice quién le dio esta mercancía y se puede largar para donde se le dé la gana. Ya le dije que yo no sé nada. Ni siquiera sé qué hay dentro de esta bolsa. Usted sabe, culicagadas. ¡Habla la boca, a ver! ¿De quién es? ¡Que yo no sé nada, gororrea! Usted está perdiendo el tiempo conmigo. And she speaks French, also sings and writes well.